mobil jeep tanpa ada ekskavator. Wow, ini ada bulldozer. Kita masuk. Halo guys, ketemu lagi. Kita cari mainan lagi ya guys. Ayo ikuti kakak. Wow, itu ada mobil-mobilan, mobil jeep tanpa atap. Nah, kita masukin ya. Selanjutnya, wow, ini ada truk kontainer. Masukin lagi. Wow, di sini ada bulldozer. Kita masukin lagi guys. Lanjut. Wah, di sini ada mobil jeep berwarna merah. Wah, masuk lagi. Ada ekskavator. Wow, masuk lagi guys. Kali ini ada truk penarik mobil atau truk crane. Wow, bagus ya. Lanjut, kita dapat mobil truk dump truck. Oke, kita cari lagi. Wah, di sini ada mobil molen. Mobil molennya bagus ya. Lanjut, kita juga dapat mobil dump truck mini. Wow, dump truck mini. Lanjut, wah, di sini ada kereta api guys. Kereta api Thomas mungkin ya. Lanjut, sekarang kita mendapatkan mobil sampah berwarna hijau. Wow, mobil sampah guys. Di sini juga ada mobil balap. Wah, ini mobil balap warna biru. Kemudian kita juga dapat mobil tangga. Wah, mobil tangga PLN sih itu. Kita juga mendapat mobil dam lagi, tapi kali ini mobil damnya rodanya hilang satu ya. Ayo kita bawa ke tempat kita dan kita susun mainannya. Oke, sudah sampai guys. Kita mundur dulu. Mundur ke sini. Ayo kita susun mainannya. Tadi kita dapat mobil tangga. Wah, kita taruh di sini. Kemudian kita juga dapat mobil dump truck. Taruh di sini. Kita juga dapat mobil ekskavator. Taruh di sini. Lanjut, kita dapat dump truck yang rodanya hilang satu. Taruh di sini. Kita juga dapat apa lagi? Wah, kita dapat mobil jeep besar. Taruh di sini. Lanjut, kita dapat mobil kontainer. Taruh di sini. Lanjut, kita dapat mobil jeep berwarna merah. Taruh di sini. Lanjut, kita mendapatkan mobil molen. Kita taruh di mana ya? Taruh di sini. Oke, lanjut. Kita juga dapat mobil dump truck hitam. Kita taruh di sini. Lanjut, kita juga mendapatkan mobil crane yang kecil. Kita taruh di sini. Lanjut, kita dapat mobil balap berwarna biru. Wow, mantap banget. Kita juga mendapatkan kereta api. Wih, mantap. Lagi kita mendapatkan sebuah bulldozer. Wih, keren. Ini yang terakhir ya, kita dapat mobil truk sampah. Wow, besar sekali. Wih, ini dia yang kita dapatkan hari ini. Wah, banyak sekali ya mainannya. Kalian mau main yang mana nih?